Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya mozlum musafir muhajir bái bondú ól, dece bidece tákon de bála asón buli acá gorí, Allah beggúnore bála rakók. Hás gorí Busidongor hárir maincólla ekkán dua goríba beci boyabohok. Ziyól hánar maincór hálot óilde ziyól hánar mazé kela gasór íse íze der manúic zun asón beggún fula biyaram aigiyói, fesara biyaram aigiyói, beggún fula aiccé. Kela gasór íse íze der de. Ditiyo lombor mazé cúna fera ziyán hoór, Mongri Tong ziyán Saf Bazar eçattú cúna fera asé, yían haliya tuli di félaiye 20 tarík, 2 mac 2025 iriya. Yar fore aziya dinot mazé, aziya adde goto haliya, 20 tarík adde 21 tarík, 2 mac 2025. Yar mazé Kinisir manúic zun asé únore góttu neelai félaiye, gór gin beggín báñgi félabar. Gór báñgiyóre thal mari felabar, ekkán ekkán bacá mara baiye, gór gin beggín báñgi félabar. Titiyo lombor hotá óilde Romfara, Kuñirhali, Morissabil, yían manúic dinun beggún ódot loi ainné, aniyóre beggún Fundorang hoóde yíanot loi ainné. Te ei ziníccán buzí manúic ókkole zeçé zeçé manúic ókkol, manúic beggún boyabohot beci sintat perecani obostár mazé asé, beggúnore gór sára banai fél de tollai. Aijjó foijjonto kintu Rohingyar bútore ektelaf táki giyé goi, Arkan Arkan hoiyóre mukúrottu morer, Arkanot zoi ana kintu. Arkanot zaibolla ehón bottomane kemfor mazé alhamdulillah firi bafe Arkanot zaibolla hotábattára hoi fare, ze zagar mazé tin zon uddá dola ói no fare de zagar mazé ehón Rohingya kemfor mazé firi bafe hotá hoit farer, jihador hotá hoit farer de thaimot foijjonto. Aijjó ektelafor mazé manúic ókkol táki giyé goi. Ar zedún báiyain baáre asón, WhatsAppor gurupor mazé zará dec azad gorón, WhatsAppor gurup loiyóre mobailor kuna loi dec azad gorón, dec azad goitté holom diyóre no fare, holom di holomor haz goríbo, mara adde mora foribó, rokto diya foribó, lou diya foribó. Zuge zuge nobir ókkole zendila goijjé endila eriya. Kuran adde hádis mutabek ówa foribó. Aijjó foijjonto Rohingyar moulovi ókkole hodúne fotuwa dedde Arkanor zobinor mazé jihad foroz no yían hoór. Jihad hoóñtte foroz óibo, ho bosór baade foroz óibo de. Ei ziníccánor sual eriya. Te tollai zedún dece bidece bái bondú ókkol asón, ítara yían hoitó sar de Mog bagiye, ARSA aiyóre gólit aibó en hoitó sar. Ar zedún faáthi goródde baf bái ókkol asón, onora yían hoit faro né, Mogor bútoror holiza foijjonto faní óiye goi, eçé ettefak óiye en hoiyé de yíanollai. Te azi ettefak óiye buli hoiyóre añára Bouçalor hañsat mazé, Fera bonor mazé, Kerugak bonor mazé bacá mari mariyóre, aijjó uddá Mog bagiye tablet dedde, tablet ín loiyóre Bangladecor mazé pasar gorídde. Ó faáthi goródde baf bái ókkol, háire afsus, 50 bosór, 60 bosór foijjonto zindigi gorí felon. Onoráre besiyóre aziya onorár lidar ókkole, onorár murubbi ókkole London barigór goijjé, Pakistan barigór goijjé, Saudi Arab barigór goijjé, Malaysia goijjé, Amerika gór goijjé de. Ódode onorá dhiyat mazé zará dhiyuti gorón, ei Fera bonor mazé zará asón, ehón bottomane macinot foijjonto ettefak óiye buli hoiyóre ódode bebsa banik gorór, thes tulon onorá, noukattún, zaillattún thes ókkol tuliyóre hoón de, onorá tuliyóre onorá ehón hái no faror, ódode kessú fulic fiyañde hái feler, ar kessú onorár neta ókkolore diya forer, onorá ódode gulir mukót mazé táikkon de baf bái ókkol. Aziya kiyamotor moidanor din onorá juab ki diban Allar hañsé? Jihad ki fikar gogla bonor niki? Jihad ki fera bonor niki? Biyu kañçar bútore bacá mari mari thes tulon niki? Aziya Mog ún óilde añárar bafor dinna ducmon. Mog ún keéngorí musolmanoré zulum gorédde. Busidongor ziyól hánat mazé manúic ókkol beggúnottú fula aigiyé goi. Ekkán belet loiyóre fañs zonoré matá añárar ítara. Honó matát adde gaar mazé kec nái fán gorí matáre eñrai eñraiyóre. Hoos hoos sára endila cít gel goi. Beggúnottú fula aigiyé goi. Azi ínor bodola hone loibó? Kiyamotor moidanor din zodi Allaye zodi sual gorédde óile bazi ókkol, Allar hañsé sualor juab keéngorí diba? Tará ya manúic ókkolóre loitto sitto no der. Kessú kessú maincé kéti hola goijjé de ín tuli tali beggín loi zargói. Yárfore manúic ókkolóttun thiañ foicá tulí féler, iínor bodola hone loibó? Allar hañsé de onorá añára beggún asámi boniyum fallaiya. Yián hoiyóre Allar waste onorár hañsé onuród gorí, aziya kessúkkon age, 21 tarík aziya ratiyar hóbor loiyóre onorár hañsé dawot hísabe foóñsai dir. Allah taala zodi añáráre sual gorédde óile bicí boro asami boniyum. Ducí niducí zodi forók gorédde óile hosúr bonadde hosúr sára, ei "وامتازوا اليوم أيها المجرمون" hoiyóre dhak maribó de thaimor mazé, mujrim boniyóre zodi añáráttu házir ówa foredde óile, yar sé córom bazi óla no óibo duniyair mazé. Étolla beggúne honó faidda gorí, beggúne rokto no de, kiyé zan dibo, kiyé mal dibo, ar kiyé dua goríbo, ar kiyé bol dibo, endilla goríyore Arkanor zobinor mazé añáráttu jihad gorá foribó bazi ól. Étolla Busidongor hári, Mondur hári, Busidongor Lamar hári, hondilla hálot soledde. Onorá regena guccí zará asó beggúnotte total gún onorá zani faribán. Iín óilde Kinisi, yar fore Cúnaifara, Romfara, Morissabil, Kumirhali, iínor hóbor. Te manúic únoré zodi ettór tottar gór bañdí dila de onorá, eé, gór bari gorí dila de, zobin kinné de 200 lak, 100 lak tiya de zobin kinné de, zobin iín hoçé ya, bari gór hoçé, bazar hoçé, onorár cúnar ufa hoçé, onorár fuain suain hoçé, onorár maa boin hoçé, onorár maa baf hoçé, aziya gór sára tor sára banai felaiyó. Étolla meherbani goríyore añára Arkanor zobinoré ferok tini faijjum, Arkanor zobinor azadi añáráttu luwa foribó, añáráre honikka loi no dibo, honikka loi no dibo. Aijjó Saudi Arobor mazé boi boiyóre thai findi findi hoto dhoilla hotá hon no de hon né, guruf kottú aibo de. Añáráre ki mehennot no goille asmanottú feresta lamai ki añáráre ei loi dibo de né? Añára zetót mehennotot lamiyum, Allar nosurot, Allar modot, feresta añárar fáñti nazel tákibo de, añárar fáñti feresta asé tákibo, añára nosurot ókkol faiyum de. Kintu añáráttu mehennotor mazé lama foribó, to añára sal siriyóre bát hái faribó né bazi ól? Rizik diyé de, rizik ínolla mehennot goríbolla Allaye zobinor mazé cóçai faitto hoiyé de né, zobinor mazé lamito hoiyé de né. Te ya zodi añára góror bútore Bangladecót boi tákiyóre tabletor ham, cúdor ham, gúcor ham, maramari, dóradóri, hánahani zodi gorédde óile Arkanor zobin ki añáráre hono loi dito aibó né ki? Étolla bazi ól, hotár mazé búl óile Allar waste maf gorí diban. Busidongor ziyól hánor manúic ókkololla dua goríban. Busidongor elakar maa boin ókkololla dua goríban. Ehón bottomane rasta gáñçe 2000 foijjonto manúic asé ya, dhalar bútore. 2000 foijjonto manúic Bangladec ruwana diyé goto haliya lóti. Allah taala bekkúnoré buzí amol goríballá, cóhidor moot óibolla, Arkanor zobinot zaiyóre haz goríballá, janat de mal diballá Allah taala bekkúnoré monzur gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.